plastic pollution handhananaba environment kannanaba luba nanba lamda amu ohinanabagidama network manipurna mission clean and green haiba sigi makhada changsilaiba thabok thoramsingi manung channa network ki plastic collection center dagi lawkhatchabani sinabadi nongmagi lepa laite aikoina nonganbadagi na numita babo aikoigi dakagi matungina sinariba polamsingi manungda plastic ki polam kya amasu yauri aduga achaba chaba maku sing ade pot leibada purakpa habakpa yomakpa plastic ki khau na chingma myam ma sinabaduna maram orakanda loisanbam khangdabadagi aina sinaruramena madu sinabu lorakanda langthokpa matamda hundrokpa matamda mafam chadana thamba mafam chadana langthokpa masina maram orakanda lambi soroktu kochai chaiba mafam chadabada masalhanba masina kamjalhanba myam sidagi handananaba amadi environment kannanaba plastic pollution handhananabagi damuktada econet wangna changjinjariba thabuk asigi makha chathajarakpoina ngasisu asok traders ka khusamnaraga plastic kg lising amagi maya adamaina pikathabani sumaina plastic khumgatpa hobadagi mafam jamna lunan mafam musu ore yengmusu nungaire miyamna so masigi apenba adu maharauba miyam amasu leibire kulliba miyoda so sel phangjabagi nungaiba amasu phaujare asina marom orakanda kulliba singsu tanthahandre environment kanbadasu kanare luba nanba lamda mo hinbadasu kanare aduga kulliba miyoda so khajikdang oirabasu koi sen khara doisu phangjabana imung manung punnabada masina mateng oiri sumaina koi mi khudingmakse aina sinaiba polam sing mafam chana thamba mafam chana paisenba hekta ai sinaba loirana mathomam khangdra langthokkiba nataba chaithokkiba nataba manipur lengaknasu plastic pollution loisalhanaba luba nanba lamda amu ohinaba honaba environment kannaba honaba matamda puksel sengna thabok tobiba sumaina honariba miyo singnasu hena pukning thogatpiba mathau taiyebada haijage loinana miyamnasu lengakna paikhatliba thabok thorom kyadasu akhoi puna mateng pangsilakanda environment si kanminasi luba nanba lamda amu ohinminasi plastic pollution handhanminasi